Es un poco una lucha que creo que tenemos los interioristas porque es, creo que las tendencias al final son modas que se pasan. ¿Y qué hacemos? ¿Otra vez todo lo quitamos? ¿Otra vez estamos generando más residuo, más emisión, más todo? Entonces, al final, es lo que vengo diciendo, como antes he dicho un poco, que es ese vestido básico, ¿no? Utilizar materiales, que todo sea con materiales buenos, de calidad, que nos permitan a lo mejor lijarlos, que nos permita encerarlos, darles otro uso, retapizarlos, y que sean las propias telas o la pintura o los cuadros o las que nos marquen esa tendencia, ¿no? Estamos 3 años de tendencia, ¿vale? Pues le estoy marcando con esta tela, pero cambio la tela, pero no cambio todo el mobiliario, ¿no? Es un mobiliario resistente que me está durando y eso es lo que creo, que no tienen que estar reñidas, pero hay que tratarlas con cuidado, yo creo.